Teman-teman, alhamdulillah ini aku udah dapat nama buat burung yang baru dari bos Jamie ini, yang dari Omes. Aku kasih nama Kuda Laut. Nggak tahu kenapa dikasih nama Kuda Laut, kepikiran aja. Soalnya kan Pangandaran ada laut, dan di dalam laut pasti ada kuda laut. Jadi lucu ya namanya Kuda Laut. Ini burung dua-duanya adaptasinya pinter banget, cepet banget. Biasanya kan kalau misalkan burung-burung yang baru, apalagi dari luar kota, pasti lama adaptasinya, ada yang stres atau gimana. Tapi ini nggak stres atau gimana, dan ini betinanya juga sama, bagus banget, belum sampai 1 minggu di sini udah telur muda sekarang, soalnya kawinnya bagus, terus betinanya ngegridnya juga bagus banget, terus ditambah lagi tiap malam aku kasih terasi, jadi sekarang udah telur muda, nanti besok nelor kawinin, udah aku siapin grid sama cemilannya. Lihat betinanya gridnya bagus banget, rajin. Habis betina yang ngegrid pasti langsung kawin, jantannya udah gak sabar main kawin. Nggak manja-manja.